Хәйерле көн, милләттәштәр, туғандар, ватандаштар! Беҙҙе яҡынлашып килгән ошо Эт йылы менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Барығыҙға ла оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр һәм дә именлек, ғаилә именлеге теләйем. Һәм тел байлығы һәм дә ошо үҙебеҙҙең телебеҙ, йәғни башҡорт саф телебеҙҙе һаҡлап ҡалыуҙарыбыҙҙы теләйем. Һәм дә бәрәкәтле һәм дә уңышлы эштәр, һәм дә сабыйларға, ошо уҡыуҙа йөрөүселәргә уҡыуҙарын иҫән-һау уҡып бөтөүҙәрен теләйем. Яңғыҙаҡларға үҙҙәрен тиңдәрен табыуҙарын һәм дә ғаиләлеләргә үҙ сабыйларын ишәйтеүҙәрен теләйем. Барға иҫәнлек, һаулыҡ, сәләмәтлек тағы ла. Ярай, һау, сәләмәт, һау булығыҙ.